I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi Jer velik pozdrav. Dođi vam sad ovog lika. Čekaj. Ima Idemo sad Cigi da upotrebi svoj fire kit. Oooo! Kao kažu one... Neće jebat. Ne, jebao je. Vidiš na moj telefon ponovno na Google. Šta prvo izađe? Pornhub. E pa Ja da, volim. on ima dobar baus. Dobio se kill! Ozbiljno. Čekaj, nemoj ih iza mene, zašto ćete ono udariti? Da, kao što sam rekao. Skinuo mi jedno da je srce. Ću te da te zaštitim, bebo moja. Ja imam Iron Sword, šapija, nema vas. Denville. Šupičku materinu. Evo ti ga ovdje, majmune, vidiš ga koliki je. Evo ti ga. Čekaj, punch, power 1, ajde power 2 i onda spremimo punch. Njega. Ovog sam malo ranio sa TNT-om. Šoto sam da je Juroca. Ja ne znam šta je ovdje staklo, a što ovdje nije staklo. Gledaj ovo gdje sam bacio TNT. Vidiš, tako ti se igra Minecraft. Pazi kad je ovo moje sranje koristi. I? Ajde kurac ti više. Ko MVP, a? Ajde kurac. Mogu je među god nego lav. Nema, Evo nas u novoj partiji. kad ti ja kažem onda postavi ice. Čekaj. Imaš ovdje gold leggings. Nemoj još da postavljaš ice, imam golden leggings, opušteno. Jedan lik se zazno i umro je već, Ja, stavlji. Nije umro. Aj. Fuck that. Gdje si car, hoćeš da primiš se. Pazi, ja nam ga Deki Rocko ovdje, again. Pazi, beži. Pazi, dolazim na Deki Rocka. Ja ću Deki Rocka. To je to, Deki Rocka down. Moj kill. Plis? Kako tvoj kill? Ti ovaj kill. kill. Da, što mi ping 300, daj. Ekstra, nikog nije jebeno briga. Imam iza tebe chestplate. Drži, stani. Daj, Aj, leggings i chest, sorry ne leggings, hoću ja. Eto. Aman. Da, prazi vetar, tako. Jesi to naučio, ha? Ajde, pravi most. To nisi zaboravio pitanje. Ajde, pravi most. Ajde. Pazi, clean up, everybody clean up, do your shit, everybody clean up. Ja sam iznenađen kako ti igraš Minecraft. Pazi, znamo da rodam tebe. Sad poučem zombija kad sve treba. Fuck, likovi, beži, ja nemam sword. Beži. No šta, treba mi kurac što ću ovdje. Možda imam 2 dijamonda. Nemam 2 dijamonda. Gdje si Viki? Pazi, za tebe, tamo su likovi, pazi, gađam ih TNT-om. I ne me zoveš Miki, to je previše jadno. Ima li ovdje nas spomenu kuk? Bo uspijemo. To je to. Pazi, Miki, dolazi. Jo, bože, pa dođi. Iza leđa sam jednom, ubit ću jednog osim ako ne dođe drugi. Došao je drugi, Miki, desi Miki. Sad ću namjerno da te zovem Miki svo ovo vrijeme. Sad ćeš kako se igra Minecraft. Baš, u stvari, da. Da, to nije bilo baš... To nije baš najbolje zvučalo, ali ne veze. Imam šanse da vidim, šta misliš? Ritos, čekaj, si ti umro uopšte? Ne. That player is... Zašto si možda livo? Nisi online. Kako nisam online? Više mi ne mogu da ti invite-am, Pa te možda, pa ja sam u gameu i dalje nisam umro. Kontaž! Ne, ili kod srta F. Pazi ovo, našao sam sword na podu koji će mi sad dovesti do pobjede. Seri. Vidjet ćeš što trenutno radim, Ajde pobedi. Spremam easy da napišem. Samo čekam. Joj, što je glup ovaj lik. Ima snowball, nećete što je glup.